Ahee namukela kambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Yeah, of course namuntlha hi ta hi kha lwela the president marhangaphandha hi lwela hi Sikiza Boys and then hi hetelela hi siva ra Prince Rhangani. Yeah, so ka siku ra namuntlha of course ra 27 ta March, as you can see, ni fike ni scrolla ka akhawunti ya Vhexi Vambu. So he's a big fan ya Benny Mayengani. So me ti-big fans ni ti landzela ngopfu because na swi tiva hi vo va hi nyika ku ti-reliable news. Mi nga mi swi vona na tigigi ta Mr Post a ni ri ku update-eleni way before a swi vekela Mr Post because a ni swi kuma from the big fans. So hi fike hi va tekela enhlokweni ngopfu vanhu lava, hi vo va hi nyika ku information. Na beef ya Gagash, n'we mi landzela ku channel, a mi swi tiva ku i ya ku beefiweni khale way before swi va official. Yeah, so hi fike hi vona fika tsala ku "Team Fabric, are you ready?" A quality sound and best mixing. I loko kombisini ku mixing yi ta yi improving because a hi swin'wana swa swilo leswi ni complain hi swona swona sweswo, ku mixing should be improved. Yeah, hi ndlela fika tsala ku ta biwa team yi rila soon, leswi nga fika kombisa swona. So hi line leyi tela ngopfu yona, a ku ta biwa team yi rila soon, i vula yini? Obviously i vula Team Phosa le Centurion Studio, leswi nga kombisini ka swona. So swi vula ku project yaleyo a yi nga ku teni ku hi matsalelo ya yena laha, swa ku yi ta yi ri of high quality swinene because a ni ma swa ku va Mr Boss sweswiwa loko wo languta quality ya mona ma le henhla swinene na wona. So swi vula ku lava va ta va ri henhla seni, leswi nga kombiseni ka swona laha. A ku teri yini ta le Pretoria. Okay, so immediately ni heta ku hlaya ni vhete ni ti vutisa ku kasi where is Sikiza Boys, because i khale va yo hwi. I khale to vona Sikiza Boys, se i khale va lo hwi, because loko ho tsundzuka last year November 2022 loko va humesa that EP ya vona, va fika va kombisa ku hi lembe ra 2023 hi Good Friday or Easter va ta va karhi va humesa album. So ni vona va lo hwi, a va le ku vuleni ka nchumu total. No ni nga tivi vula ku juma kunene na, because na swo ku juma swa hlupha nkarhi wun'we, u fiki juma swi fika swi nga ndli swona because there is no marketing. Now marketing is very very important, it's very very vital when it comes to music. So a ni voni ku ri a marketiweni. So ka ha ri question leyi ni nga na yona yaleyo, ni nga ni nga ri ku swi twiseni ku where are they, va ta release na ni kumeni ka answer ya straight ku va ku release or kanjhani. So hi ta hi kha hi langutisa, but at this moment without marketing, ai va nga va ve na laki rikulukumba ngopfu. No a ni nga tivi, un'wana a nga tlhela a vutisa ku what if maybe vo cha psychology. Hi tin'wana ta ti-questions teto na mehe leti ni nga na tona ku what if maybe vo cha psychology. Hi nga swi tiva hi ku project ya dyona ma swi tiva ku na wena ku yi tikomba yi ri kahle, ende ku hi hosi ngove byi kombise ku va nge lunghi ku hala nga ta lungha, va nge pfariwi. So a ri hi ta hi kha hi vona leswaku swi ta kha swi famba swi ya kwini. Yeah, from there ta hi kha hi hindza hi ya ka siva ra Press Rhangani. As you can see, fike yi tsala that post, ni twi na ku va site ra siva ra Press Rhangani a hi tali ngopfu ku update. I think it's because a swi tali ku va va kuma ku va kha va include swa ti-beef. Hi ni hela swa ti-beef hi swilo swi nga na ntikelo mani kuma, that's why mi kuma ku a swi talangi hi update swa siva ra Press Rhangani. No vona ku hayi, let's just squeeze him in here, ku video yo leha, as you can see. Yeah, so hi fike hi vona siva ra Press Rhangani kwala, yi fika yi tsale ku nuhela ti-hit ta Mr Gigs 31 March. A ku vantshwa ndzumba, hi leswi swi nga fika swi tsariwa la. So Mr Gigs a ni n'wi tiveli, ma swi tikombi na ku his project is good. So swi kahle na vo hi pfa hi va nyika ti-chance lava va kha va produce hi tin'wana ta-artist vo siva ra Press Rhangani, as you can see kwala. So album yi ta yi kha yi or project yi ta yi kha yi huma hi 31 ta March. So ni ta ni kha ni veka this clip, you can judge for yourself. Loko ri amukeza subscribe, a ni ta kombela mi tlika subscribe. Hisa msakazi rangi twana leswi.